Аамҭа аҽаԥсахцыԥхьаӡа аибашьреи ажәыларақәеи рымҩаԥгара атактикагьы акыр аҽаԥсахуеит. Ус иҟоуп иахьатәи аамҭа, избанзар аруаа лассы-лассы рхы иадырхәоит атехнологиа ҿыцқәеи авидео еимадареи. Дара иԥыршәоит аибашьыгатә дронқәа амшын аԥшаҳәаҿи ашьхеи ахархәара шырзутәу. Абарҭ аелементқәа зегь рыла ишьақәгылан Аҟәатәи арезервтә бригада алархәны Ҵабал имҩаԥгаз акоманда-штаб шеизгаратә ҽазыҟаҵара. Уи аплан инақәыршәаны ашьхамрагыларахьтәи ахәҭала ажәылара иалагеит аибашьыгатә дронқәа. Урҭ ркажьразы аԥсуаа рхы иадырхәон азениттә шьақәгылақәа. Иарбанызаалак аибашьра амҩаԥгараҿы аиааира агаразы акырӡа аҵанакуеит артиллериа ахархәашьа. Уи бзианы еилыркаауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿгьы. Убри азоуп шьхала ижәыларц зылшо ампыҵахалаҩ иаанкыларазы абџьар хымца зижәырҵоз. Ас еиԥш аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рхы рыладырхәуазароуп зықәра аҵанакуа ахацәа, анхаҩы инаиркны ачынуаҩ иҟынӡа. Иахьатәи аамҭазы ҳәа аҿар даараӡа изҭаху рацәоуп, изҭахызгьы рацәан абри арезервистцәа рганахьала иахьа абезопасность, аҭоурых, аибашьра уахь ицо жәбоит, Украина иҟоу жәбоит, убри аҟынтәи аҿар даараӡа ирацәахеит, изҭахаз абас аучениақәа ахысра, аидгылара иҟарҵаз даараӡа ирацәоуп. Убри аҟынтәи абри аучение иҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, ииашаны иҟарҵеит. Ахәаша аҽны ахымца бџьарала ахысрақәа ахьеиҿкааз Ҵабал мацара акәӡамызт. Акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа убасгьы имҩаԥысуеит Очамчыра араион Нагвало ақыҭаны. Урҭ ирылахәуп Аҟәа араион арезервтә бригада аруаа, дара рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп амшын ала иӡхыҵуа аӷа иаанкылара. Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара анапхгаҩцәа ражәақәа рыла, арезервистцәеи аруааи рҿаԥхьа иқәдыргылоз адҵақәа нагӡан, ахәҭакахьала аибашьыгатә дронқәа рхы иархәаны. Ацәҟьарақәа ибзианы ирықәдыршәеит, ихысрақәа бзианы имҩасит, ихҵәаны ус иуҳәозар, иара убасгьы иахьа иалахәран иҟаз амчрақәа, аԥрыгақәа, авертолиотқәа ҳхы иҳархәаран ҳаан, аха амш иаҳнамҭеит, нас амш цәгьоуп, ижәпыла ибоит. Иалымҵит, анаҟәчыла аниоуп, аха усгьы егьыраан азыҳәан аҽеиқәҳаршәап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри зегь реиҳа нас лымкаала изы ақәыӷәӷәара змаз аимадара акәын, аус еицырура архәҭақәа, арезерв адагьы егьырҭ аруаагьы, даргьы нас азҿлымҳан иаҿын, иҟоуп, гхақәак ҳамазаргьы уи дубоит, уигьы ыҟоуп, ҳарҽеит, ишцоз азыҟаҵарақәа рҿы ҳҿахьы ҳагӡеит, игхақәа иҟаз. Макьана ари ахысрақәа, аҽазыҟаҵарақәа ицо ари ала ихыркәшаӡам, егьа амшыбжьгьы инагӡахоит. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа аҽазыҟаҵарақәа еихшьаало иазгәеиҭеит, уи иалахәыз хаҭа-хаҭала рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа шынарыгӡаз. Ацәҟьарақәа реихсраан зҽалзкааз арезервистцәа иранашьан атәылахьчара аминистрра амедалқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.